Gwita na mbere nou mwanki jwa siasa ja nthigurune jugwita na mbere kumata nyuma ya ithurano binini gukarika. Asiasa ni bethire bakionania uchamba bwao kienine gia siasa, o muntu akienda kwona yawe mugambi wa uma na laingo. Kinya mubunge wa Mbeere North akunywa muuma kujukia giti kiu ni kwonekete igamba rikitwe koti kuregana na ucindi bwawe, na kuuma kiri ithurano biu mwanka mawirane ja thirikari kiri Akenya, munini wa rais Kithure Kindiki naigikene ti rimwe agika mawirane jari amwe na kuthangikira thina cia miraa na kinya gutigira ni gukinya muthia. Wamba bwa ndithia na maitha ni untu bungi profesa uju wa watho ethirite akiariria magita kathumba, indi mpithukiro no igwita na mbere kwoneka. Mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki ni akumurika na ndene ja jonthe kiri gichunki gia siasa ugoro bwa narua. Kuthimana kathari kwa thirikari na rutere rugani nayo nandi ni rucionenie nyuma ya ithurano binini kuthithika na mbumi ciacio kuumira. Nandi acindani ba ithurano bibi ni bombite kunywa muuma na kwambia ngugi. I, Njeru Leo wa Muthende, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of parliament, so help me God. Indi amwe na bubu, magamba najo ni jambite gwikwa kotini nikenda kuregana na umbani bubu. Leo wa Muthende, mubunge wa Mbeere North nandi, ni umwe wa baria bombite kuthitangwa. Muthende ni fire, si fire. Arakari bairi ba gicigo mbunge kiawe bombite gukinya kotini bakienda umbani bwawe bwithwa bugitejanirua. O jaja nandi jagita na mbere, rutere rwega na thirikari ni rwambite kwonekana bakigaa nthiguru amwe na iti. Na uge bubu nandi burituma rutere rwa thirikari rukaborota na kuuga batina mubango. We are discussing about the next generation. We are discussing about the people. You are discussing about leaders. We are discussing about the people. You are discussing about the next election. We are discussing about the next generation. There is a world of a difference between us and you. It is as different and as clear as day is from night. Nyinyi mnanielewa bwana? Sasa nishawaambia hawa jamaa, wakiendelea na hii, tutawazamisha asubuhi na mapema. Hao watu watatembea wakitembea. Jajagita na mbere, aja na kundene kaunti ya Meru, abunge ba Meru mbonekene bagita na mbere kwa wingi kuringira ndebe utongeria bwa nthiguru na kuuga no mwanka thirikari iji yumbe kuthurwa uria jairi. Twijite nikenda kinya tui tubwira jara twiji. Mea kwijo twithara twiji butiji. Tunataka kuwa ndani ya serikali na tusupport William Ruto akisaidiwa na Kindiki, na hawa wanasema ati wanataka kiti ya namba 2. Tuambieni ng'o, hawawezi kupata. Sawa sawa? Kindiki ni mwanaume. Eti anasema Kindiki soprano. Supremo, anaongea na lugha, I mean, na soft voice. Soprano. Yaani soft na we. Hapo ni Kithure Kindiki kana kwaya. Kana, ene Kithure Kindiki ni kinya kari kanywa cheke. Bwonga turetera into. Ako ni tukuthura. Atukuthura. Lakini wanataka kupeleka Wameru njia ambayo sio sahihi. Na ndio maana sisi kama viongozi wenu tunawahimiza ya kwamba tafadhalini tuweze kumuunga mkono rais wetu William Samoei Ruto. Ama namna gani? Sababu hapo ndipo mahali ambapo maendeleo yako. Rahim, tulikuwa tunataka maendeleo. That is why mi ninasema two term. Ona kinya kethira abunge ni bakuringa ndebe ati thirikari iji ithwe ikithurwa jairi, kwina mantu kathumba jaria jarumite nyongo. Bwa mbere ni mantu jegie thoko ya miraa, na bwa jairi ni wagagia buria bukwonekana aria ndithia kathumba ikethwa ikiwa na antu bakethwa bagite moyo jwao. Nontu nau ng'ombe igwita kwina county commissioner, community iu ng'ombe igwita kwina police commander, Community iu ng'ombe igwita, kwina DCC, kwina chiefs, na baa ni maafisa ba thirikari. Batimenya utwira ng'ombe iriia zaidi ya ng'ombe 200, ikauma kiri location cia Meru, ikakila mianka ya county ya Meru, and then bo batikumenya, na kwina chief, kwina akuru ba ntura, kwina MCAs, kwina abunge, na kwina kinya governors, ati batwira batikumenya. Ni urongo. Tuka demand kwirwa ni na ng'ombe cietu iri, tuka demand ng'ombe cietu icoke. Nkurikanie, munini wa mutongeria wa mugongo, bari ndiungene aja ndene kaunti ya Meru, niaugire ati ethirwa agitigirwa thina miraa, na no kamenya uria ukathithia nikenda kimera giki kithirwa gikiona thoko bwega na murimi wa miraa kwithirwa akigunika. Mwankira nandi akari ba Meru ni beterete wirane buu butha bukiujura. Narua mono, kagita karia munini wa mugongo Kithure Kindiki arari kairi ndene ya kaunti ya Meru, na aronekanire agitonyera mantu jegie wagagia, wamba bwa ndithia, buria bukwonekana ndene kaunti ya Meru, na kuuga untu bubu ibatigirwe we, mutongeria wa mugongo na minista wa ukaria, na untu bubu bukethirwa bukithirwa. Na hii mambo ya usalama hapa. Sasa mimi ndio deputy president wa Jamhuri ya Kenya. Nilijaribu vile nilijaribu nikiwa minister wa security. Sasa niko na nguvu maradufu. Kwa hivyo hii shida ya wizi wa mifugo, mimi sitaki tena kulaumu Mheshimiwa Jim. Mimi sitaki tena kulaumu Mheshimiwa Mutunga. Wamejaribu wawezavyo kulingana na kiwango yao kama wabunge ambao wamechaguliwa hapa. Ile imebaki sasa ni serikali kupigana, kukabiliana nao magaidi na kuangamiza. Na mimi ile kazi ambayo nilikuwa nimepanga, alafu nikakuwa deputy president, nikatoka wizara. Sasa rais ameniambia nikuje tusaidiane na wizara tukamilishe hiyo kazi, twende kule tutafutane na hao majangili. Kwa sababu hawa majangili wanapimana nguvu na serikali. Na ikwa gwetera ni kwona ni buriku bukona weru mbere ya bungi, ni ba miraa kana ni ba maitha. Muthuri Muriuki, Weru TV, gichungi kia siasa.